Opa, neve smeo. Ona bi ne da Ona ne ne bi pogotovo skače. ne. Ona bi uljela. Kad ha? Bominom se prikao. Kad sam četaj, ću da se tako da vidiš koliko ti mora sad ti stiti bambi. Bogo. Viš pa ne mara to. Samo te da smo bili... Da smo bili v Piran, ne, nekaj mislim. Ja, Ali da smo... lahko. Itak bom dala nekšno glasbo, če bo Dobro. sploh dobro izpadlo. Da smo bili v Pirane, tam pri ovih ne je ovo prav, kao on je tisti, tudi tisti Kitajčici, taj čas gritir ne išel. Je pa je i kao pravo tam za ga pa obrnuta, pa naj ona njega pušeno, pa ne. Pa te smo ga mogli držati naš kako mi je ne kosalo. Kao to je pa ne ku isto, kad bi njem je što li pušeno, pa ne. On bi pa taj čas gritir, pa ne. Naš kog se je pa prav se drže, kog će bi njim ne vem što pa delo, kad mu zajemo lično. Ja bom bio je sronka, ma samo jednu jojčku. Kdaj ste se... A ja, petek greste Jo, tja. petek se vam mora to. Samo to je čudno, da popoldan. Čudno, pa popoldan? Ja. Ja ne vem, meni so pitali, kdo bi lejko, pa sem rekla, da je pravda, če lejko hoče petek. Pa te su pravile,